哈罗哈别点的三内部耶稣伊关部记部分记扫罗哈多伊只教记德南记亨的嘛，哈斯康大家 Dios be haunabu hanchasonika sana ibu haida hatu binwa anu Saulo kason haska shine yuiki. Damasco anu kason habai bena Jesus kiri hatu tapi maibu huni inung aimbu achitan Jerusalem anu en hatu ikatsis ikai nunu hatu bichinun iwanana haska kun min kushipaya kanun iwana umia yukai huai ya kushipawakin Damasco manwan anua hanunukunabu ichamisbu hiu anu enkaken hausanen ibubun gamurabiwa sanumbun min kushipa hatu yunu embuiran. Aka puki isun kunusunta haya yunwa hanwa Saulo haskawa kai Damasco baitana baini makumaya nayano bi kushipa haida pushikira Saulo dachasaya hanwa Saulo maindi ikaya huitarniki yuiki. Saulo, Saulo, hasaki miya hatu ichakawi. Aka Saulo datu yabi yukaki. Sanibun mintua ikai. Aka hanusun hahuitarnetu Saulo ana yuiki. Habia ga ikuaibu miya hatu ichakawi na. Uyaki Jesus ta. Buni kaini kai Damasco anu karitang. Harishu mi haska kunkain shanai. Tuanda miyayu shani kikira. Akaya hahuni Saulo bu buibun hanhui ninkabi tsawiyama datu haideibun hanwa Saulo mai daka bunikawa ma bupusubia ha untirumakin hahabu buibun mutsunsun Damasco anu Saulo yabu haska kanshina haria masaba dabuinu busti kaya hawa unyama dateki Saulo hawa piyama hawa nusuamakin ha Damasco maganu hiusun Jesus ikoin butsa hankuna Ananias namakuskayun unyaya shanu ibu Jesus husun habubunsun kunaki yoiki. Ananiasi. Aka kumaki. Shanu ibun ununuki mi hawa yayuye. Aka shanu ibu Jesus yoiki. Buni keni kaki habai haun kuna kaya tapia anu kasun Judasin hiu anu hikita hanua hunibutsa Tarso anua kaini ushan haun kuna Saulo yukaitaun Dios bu hancheki kira namai kuskaun huni haun kuna Ananias hikita mamu pishun hawana uimbuna anu murabuwai ma uinshuki. Aka Ananiasi ninkata Jesus yuiki. Shanu ibun Jerusalem anusun minabu muribimi hatuwai hahuni miya hatu ichakawa miskiri ichapabun hakiri hanchakin chakabu gayuimisbuki hatu haska wakumbaini Dios bu nukunabu hanchasunika shanu ibubun kushipaya bushiambu kiake nuhabu mi kunaun taisun Dios yukaibu dasibi nukuri nunua achita Jerusalem anu nuku iyosun bichinuika hushiankiake. Aka haska yuibiaya shanu ibu Jesusun ana yuiki. Hun iyamai datema katang hahuni kaindiama nkatu nito ukiri chaniki nawa shukwa butsa butsa pabu hatu yusinki ino hatun shanu ibubu yusindiaki ino Israel bu kiri ya hatu yusindia shunkumbain shanikiki ya chibain taya haskai nuitapakunkain shanai una masnaira. Aka ninka waini Ananias kai hanu Saulo ika anu hikikai mamupita yuiki. Saulo Jesus ikoi mami no kun butsake mi bai tana bai nei habia shanu ibu Jesus miki no ku shinato haumi buru mi ana ui puano ino haun yushin pupato haumia achita kushipawano mianu Jesus ga yonoshuke akaya hakima mari hawaya Saulo buruanoa bakashaka kuskaniri ikaya ana ui puata bunikai mahatubuta Jesus ikuaya nashimata iushun pimabo ana kushipata ushaeskarabus Damasco anoa ikuain bubu hiu yonikiaki.